Mokungu nare Africa gete tari seino gaki nainwe mombwatisi. Mosacha are gokora kende tare korora ng'a nkende agokora. Mosacha are gochweria chibao monyote chisoo chiria chisoo ng'aki chiakarokirwe. Chibao chiria abanto bagachweria bare gotera emete ime ee bundi, ee bundi yane, bundi kwang'useire etoto. Monyorete ebinto biria? Ebinto biria. Basacha baria tata nkoaka barenge obokima. Basacha baria bare gochweria tiga ebinto ebi mokogenda ee emete ime. Ebao yare korutwa eso esoo yarutwa gochia igoro. Mpaka abanto bare koiyora obokima amasabo igoro. Bono omokungu oyio omosacha oyio nere egasi are gokora, lakini mokaye tare korora ng'a ngento agokora. Kagocha omoongora, nonya enchanga tari komosiberia, nonya endagera eyende yareta tari komoa, oruga saa tisa, osibie chisani chisuguri, otebie abana, kagocha momotebie gento okororeti ki? Omosacha ogokumia ko naretete obosio igoro, ng'ai rende bwachia? Bono omosacha okira onya kongorwa, akamenyera emechando are nobochaabu, egesio ekiya, ebahati ekaba, etende ekarwa Naroko. Momanyete Naroko? Mbuya more nkoigwa more Naroko? Aaria ase chibao chigochwerigwa, etende ekarwa, bachia gochweria chibao. Bono bagateebigwa, Mokong'anya korwa aa, mogende Naroko. Bakaimoka bono, bakaegwa kera omonto chilifu ikomi ikomi, buna advansi, chibao bare chichwe ne chinyinge chiare. Omosacha oyo agaaka esabu ng'a chilifu echi ikomi naegwe ne chinyinge. Agachia akagora endagera eisaini, agakora kera egento buya, agatigera mokaye, akamotebia, Ase tokogenda nkoragenda tore egeka, bono renda abana, nainche tiga ng'ende. Omosacha abegete echinisi enchabu, chisita esati eria enga oborangeti enchabu, akabeka bono ebinto egunia ime, maete abare ngaki eria moinyorete. Karigia akagunia akabeka ekebuyu kia lita tano, na esuguria eyemo, na agasani, akabeka ebonto bwaye na akarangeti, akagenda. Karaika oo, agachia akanyora ase akanyomba iga kare goakana chiringi emia mbili, omanyete bare gokomboa nyomba nene, akanyomba ka mia mbili, ee, bagakomboa iga ase amenyete. Lakini moino aye chirani yaye iga ase akomboete omokungu naro, nere konya taranyora mosacha. Ebiasara omokungu oyio are gokora iga are koonia chinyanya echiiro, omeno, amakara, naende inche ntete ntebe, amatoke amatobu, chiabukato, moroche ebiasara ebi rende? Moroche ebiasara nkoeresa? Eeh nabio ebiasara biaye are gokora, erinde bono bakaba chichirani aa, bakaba chichirani igo rende bakaba chichirani. Omokungu oyo agaaka esabu riria ase omosacha namboreti. Achia korora oyo, oyo tamosacha mbari na mokungu, igo that means mokungu tari ang'a. Agetega. Rituko erimo omosacha oria akarua eforest atwereire buya. Kiagera aria eforest ase bagochweria embura takoreti nyomba takoreti ki? Onye gegotwa noyo kobakorera. Agacha bono asubarete agocha. Mokungu oria akamanya gotenena gesieri tata akaegeka, erio abegete omorero ao omobariri. Akarangeria rende chinchugu chi'okooni bono rende omokara natigarete. Akamanya komotebia, Gaki pore, gaki egasi eye mogokora nenkong'u, gaki ngokoa omorero ore igaa bwote, gaki tiga ndarababorie, mbobe? Gaki mbwatisi, mbobe? Gaki omonto gakororera amaabera, kwanya gotwerwa? Kwanya gotwerwa o experience ogotwerwa buna obokendu bokoba. Naende omokungu oria omwoge akomoereria omorero korwa are, bwekumbera ng'a iraba na gochia abwo are. Omosacha oria akabora ng'a ah, oyo nomorero agoota, goota igo bakokaera. Naende rituko rigacha rigaika. Bono omosacha oka arure aria, akaimoka ekabuyu kaye ka lita tano, agende roche ekiagera amache tatigete nyomba. Kongoria akamakogoaka ekomorango oye akamoboria, Gaki, toroseti? Gaki noche oike roche? Gaki tiga inchuo tiga nkoe amache aya otumie, oche ochiere roche mambia. Gaki mbwange, tokorora obomaene pi. Mwanya korosa, kwanya gokora egasi bakorose, onyore omonto okogokonya. Gaki bwanchire komoa amache, mbwange, nonya ninche gaki tingwancha mara moja. Akamoereria bono ekebuyu akamobekera, ayio bono tumia. Omosacha oyo rituko erimo mbagenda gochweria, akarora totagenda gochweria rero, tiga nsoke chirong'i echi chiane chinisi, nsibie, erinde chinya gotamoka kooma. Mokungu oria akama gotenena akamotebia, Aye gaki basacha mwaye tokeegwa kia gosibia yanga. Gaki keegwa kerokio mwabwate gento ki eke? Gaki emo nere aa, ribaga nkoitera nasiberie ebitambaa, ntankobekera ime ngosabusa. Gaki abasacha tokore ekemaene, mbwango. Kwanya gosibia chiyanga bori? Omonto amanye gotoka naende ne chichinisi, naende bwanchire, aya toramoborie, nere bwancha, mbwange. Akamochiera mara moja gaki mbwateri, agachibeka eema eria ime. Tata omokungu oria agachia akarigia eburasi, akaigamera chirong'i chiria ne chisati, chikaraba che. Ogokarora ng'a eyagorwa ekero enyia. Akarigia ne rigena riria rigochiokia buya agachibeka ime, marogoba agachiringa buya, akamochiereria korwa are. Ee, gakibwata omosacha gasoa chinyomba, achia koyerambora aba ng'a gwa, naende ekomwaka rimisu rigiya. Kabora, Ere bono baba, inche tobasa komboria inki kiagendererete tiga ngotebie. Rituko erimo naende agacha omosacha kabisa bono naende mbura netwete, akamotebia gaki, pole mwarosi kwarosire, kento bono ogokora, amache nare nabwatia aa yokonywa, tingokobekera bosibie gaki, tiga nkoborie gaki mbwange tokorora obomaene boka, tokorora ekeene aa, bono mogonkirera gochia igoro aria, mbuya more? Tokorora ekemaene, nomokane ng'a amache ayio tintagete? Ekeene kia mbinguni, igo okomotebia gaki mbekere aye buna bagotoka eke. Omanye the first round omosubati omosacha oria akabogoretigwa amache mpaka arari tati bab naende are riberera. Tiga ekioramba gokekare gusii ee, nkianya komanya ekio. Swati oria tata agachia akamotebia bono inchuo esibie. Agachia akareta agatauru, agakauta korwa ebafu igoro. Mosacha oyio naende tanya gwesibia ritauru gose aiboretwe agwesibia buya anekera rigena igoro bwoma. Mapastor, momanyete otware gwesibia? Ogwesibia chikonya kwoma gochia aria, naye nkwoma ore gochia aa. Omanyete riria nkware kogorwa yanga ibere, okogorwa eyemo, naende nkware kogorwa eyemo egosabu igoro narari, na inse etisasi plus ekenyansa. Bono ogwesibia anya kwoma aria, naye nkwoma ore moino. Bono omosacha oyo akanyora agatauro karutirwe igoro aa, kagokora akore gento ki? Naende gakirete chisilipas, hoteli eria yaye ekarusigwa ekatugutugochia, akabekerwa silipas, gaki tiga ndakoborie mbwango. Mbwatisie bono omogokera, mbwatisie mbwango, nochie obe omotwe oseseregete, omonto oko gaki otaramoboria, bwebere bwancha gogokonya. Okoira amache amabwati, okobekera na agatowel, obekere na slippers, gaki mbwango. Gaki omosacha oria agateba, Igaa bono noo amang'ana are. Akaisibia ekebango akabeka slippers. Gasokire korwa akamotebia, Ribaga okogenda gochia abwo, omorero nore mbegete igaa, inchuo bwote, na endagera nere aa nachia kobeka nonye nabekire enyinge. Tokorora obomaene. Aye toramotebia kende igo, aye tari aye osaregete, nigo osaregete nere. Omosacha oria tata agasoa nyomba bono, bono agaikaransa omorero. Tata akaroserigwa agachae akeng'e. Akeng'e akaya, ndagera ekarosigwa agokenyerwa mokate enke enke obekerwa gakonya koria, na amatoke buna akonya ako naro akomobekera make. Tata akanya komokenyera gwakoria, ng'aki mwachagete korusia bakogaika? Nki naende nkomenta nomosori naende chinyanya na chiakoni chinde chiri nachigundete mokogongo oino. Bono amakara nanya koya riko nere ogokora gento ki? Tata akabeka akabeka mpaka ware abwo nankobatebia noakare. Tachieti koinyora ng'a gusii nagonde gento ki? Natigete monto, ekiagera enchera abegetwe buya. Tiga mbateebie, gokorora omosacha otachire gochia isiko, bakungu ntegerere, rigori ri'okomorusia isiko gocha nyomba nerikong'u, igo kare nyomba karamogitera, Gatachire isiko noraita, korangeria ore abagambi ba nyoko na abaiso ngocha bare, banto ngosomba ore, naende tokomoikera. Abasacha, igo tobwate obwanchani obomo, bori na. nagwancherete korwa para, ingakorenta, naende gokongechia, ginkonyora oyonde, naende nkomoa bwensi, bwensi pi namoumorera. Bono onyore ng'a agachia akareta, agachia agantiga, naende togocha kogosana, naende onye ringwancha kobogoria, naende nkomoreta bwensi, naende nkore gento ki? Naende nkorentere. Igo bono kore nyomba, karaborenda, tagoteba inki bono? Inki bono? Nere orarore. Gachire, naye oratigare gokoora, rende omosacha oo morende buya. Omong'ina onde akaegwa omosaa ekiombe keria bakoenana elifu sabini na mbili. Sabini na ngapi? Bahati mbaya abana babo bagaserigwa babere eschool fees. Na omosacha oye nomwalimu arenge, omwalimu orenge. Omosacha gento nkeria abang'ina tobatebie ekeene, gento nkeria gegotoa affect buna abasacha, buna ekero abana baserigwe bachire isiko. Chinsa nchire tokorora na obosoku, yaani omosacha ekero akora abana baye bare isiko, obosoku mbore bokoba ime yaito ng'a abanto ng'aki bagocha gokora nto ki eke? Kondora. Bono omosacha oyo agatebia mokaye ng'a, omong'ina gonkorora mobwate ekiombe, genda onkabesere chilifu emerongo ebere, Ginkoria omosaara, nkore gento ki? Nkoiranie aya inche ngende nkabesere, ng'e abana bachiere arari esukuru. Mbuya more? Mokungu oria akamotebia, Tagontebia ngochia koria chibesa, naye agachia osabe. Tata akanga pi, agachia komwebereria akanga. Omosacha oyo amatuko abere akaera, omwana noo are isiko, abana noo bare isiko ababere. Omosacha akarora bono onye omokungu oyo bwangire, tiga ng'ende ase omokungu oria bakora nere ekiombe, ere agende antenenere. Kera agenda agochia koboria omokungu oria ng'a baba, gaki ancha mwanche natomete omong'ina one okore ekabe omosigo, mwanche mong'e chilifu emerongo ebere, gaki ng'irere abana esukuru, ngocha koria omosara mbakane. Omokungu oria akaboria ng'a aa. Chibesa ntwate omosacha mokao elifu sabini na mbili. Kabori sabini na mbili chionsi, ng'a ee ntwamoete. Ehe. Omosacha agacha nomwororo orenge tabwate mang'ana, agacha ere agetora borere, akarara. Akabekerera esimi yaye iga egetanda egetanda mbire bikorosigwa, bibwate ase okobekerera egento. Akabekera esimi yaye oo. Aria omokungu oyo achiete akarigia omokebe, akaigatera chibesa echio chionsi ime. Akamanya kogenda, agachibisa aria motwe rogoro. Mori koigwa buna omogano oyo ogoteba? Motwe rogoro aria omotwe bw'egetanda. Omosacha gakonya kwaura akonya koira amaboko igoro, bahati mbaya agaaka esimi, ekagwa omokebe oria ime. Mbuya more? Mong'ina arendete are ang'e ang'e atagete komanya chibesa nchimanywa. Maete omokungu omosache mbasigete esimi sana kobua chibesa. Omosacha akaramama inse arusie gento ki? Oche goika akanyora omokeba noro ang'e ense omokeba one oyoki tiga ayosukie arigie esimi. Ache omokeba gakong'usa gocha akanyora ebinto atakagereti. Amanoti aria amakoro aria akanwa, naro arenge oo chingaki echio, amaya. Omanyete onye chinsa nchire okoigwa orasieke omorango bedroom, akaenda akarasieka, agachiumora emesa chionsi, yaani egetanda igoro. Tata nabo amanoti aya, omosacha oyo nomuya orenge gaki, ere egento akorete akarusia esimi yaye, naende agachiirania chionsi, akairania ase chiarenge agakira. Akamanya gocha bono are serious, omong'ina tori kong'aina, omoyo ontebirie nobwate ebesa. Na omoyo omotebi gose agachirora. Omoyo ontebirie. Akamotebia, eh, tosumbore, naye gachia osabe ase otagete, inche timbwati besa. Bonsi abakungu mbare abakongu tata ase ebesa yabo. Omosacha oyo akagatiga agende gochia geita, aende agore ekadi y'esimi akere omonto gose namokonye. Ere tatagete esegi. Mokungu agaaka esabu, omosacha oye enchera akonya gokwana nabo abasa konyora chibesa chiane. Bono nkochirusia nyomba, nchiire emete maate, nchitindeke oo, chibere oo. Haya, bono omosacha omokungu akaimokia egasiri, akomagamaga goeta, kagogenda gochia emete eria maate, emete eria basimegete emeke iga. Omosacha gakare gochia goita akaba omokebe oria obogoirie, akairana, mokungu taramorora. Omosacha akanya goeta ekayaba ime goika. Bakembaini akonya kogenda buna agokora gento ki? Mong'ina akorigereria moino origereria gwapi omosacha bwebacha gochia inse ake, omwalimu omogima. Omong'ina oria agaika emete ime akamagamaga, karigerete ng'o taiyo, agakunya engoro echiete inse kabisa. Akabeka chisibesa chiria agatuba negetambaa atubete korwa igoro agachibeka gochia inse, akairaneria amaraba buna omobere, akairaneria, agatuba agakora. Akareta emaaga, akabeka ekemanyererio. Agakora gento ki? Akamagamaga, agatiga nagasiria kande. Omosacha nabo amoroche. Omosacha agatiga akarimera pi akagenda. Nere agaeta korwa maate. Korwa maate agaika ase omobere obekwa. Ere bono tari gotumeka bokombe ekiagera nare nigo tayari. Agakora kabisa buna ekerongo, agaikera omotoriro, akayosokia, agachibangusa buya, agachikoreka chionsi pi, akaringa, akabeka, agakare kuruguju, gochimata ekabuya, gwachibogiri, gasi yao yarire. Omosacha agaeta korwa omoino, agachikorwa-korwa geita. Bono agotebia abana ng'a omonto onkonyire agase, esibi mogende esukuru. Esibi. Haleluya. Yes. Monto omokonyire ebesa. Naende nere number one, ng'okoa, ire ngakwani, ire ngakoa. Eh, aye tori gotwara omonto okore gento ki? Konya aye, aye bono tori gotwara. Eh, teba ire ngakoa. Naende ntobwate sabuni omanyete, naende ntwabwate amaguta ang'eni. Oo. Omosacha oria akaira abana esukuru, agaakana esukuru fees chionsi pi. Gaakana mpaka echia omwaka onde. Akairana gocha nka, bono agakira. Ebuku egoteba ng'a ase enibo yaye ere nenkoro bono egento ki? Gento nkeria egekong'u buna omokungu epaundi esi tari bosa yatete ng'a omokungu epaundi esire abuse. Manya nigo egosomete bunge eke? Epaundi esi omanyete abakungu nabo bakoenda hoteli babere. Onye mbari onye tari mosubati omwabo gose ng'aki, oyomo nabo akogora echae nonye barenge ase bare eyemo, oyonde akonywa pi akore onde atari rieti. Mbari kogorerana rahisi, abasacha intwe tore rahisi, ntokonywa chae monto ogotengerete. Igo ogoteba naye kora gento ki? Mbokungu amaene bakonywa pi, ase ng'a inche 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 akaba yandire, bono aye tiga onye tori kogora aye, aye tori kogora. Mokungu oria akamanya yaya, tiga ndabe agende ndachekia ase. Bono omosacha akamanya ng'a igo naigwete kare, akamanya ng'a bagenda gochia maata, igo bono ase egento keria agora gento ki? Agochia. Nere agasibora akamori, akanya korisia inchera goika. Mong'ina ekero aika oo, agachaka gokora chikonsati emete. Akonya koba ng'a ore, ore, bwata chianga oruta gochia moino. Agasoa kwaga emete, Naki ngokora? Naki ngokora? Nki kiandiete? Nki kiandiete? Nki kiandiete? Akonya kwaa emete. Mong'ina omogaka okomoboria, Omong'ina, nki bono eki ogokora abwo? Naye ntige, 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 ntige. Nki ngogotiga ngikiaba? Nki okwagera emete nokoboko nkware koreta egesiri? Ntige aye, ntige, inche ntige, ntige, nki kiandiete, nki kiandiete? Amotebi, Nki okorigia abwo? Tarache rara akoora, akamotebia, Ee, nimanyete eki okorigia, ngento ki? Chibesa chiria kwabegete abwo inche nairete. Akasituka, etagochia ngocha koria omosaara, nkore gento ki? Ing'o bono osaregete? Egati y'omosacha na omokungu ng'o osaregete? Omokungu kaba omwegenwa, na ase chibesa chi'enka yaino ebe nechi'ekiombe, ebe buna erabe, kaba omwegenwa. Naende nkorera arenge ng'aki? Igo ekobwatia nomosacha oyio obwate ng'aki are egogo. Kiagera tari bonsi bakobeera abegenwa abande mbare b'emeseke. Ab'emeseke barabwo karagacha oire abana esukuru. Lakini omosacha kare omoronge oroche nomonto ore nomokia, ogokora egasi nomokia, kaba omwegenwa asare, ebe chibesa, ebe nase eng'ana rinde rionsi.